Күңел рәбилде, ашыға бір күрегә, мажаралар илендә биктә, күңелле безгә. Миша һәм Робин. Кар бураны. Сәлам, Миша. Сәлам, Робин. Утын ташыйһығыҙмы? Кар буранына әҙерләнәһегеҙме? Эйе, кар ныҡ яумаҡсы. Шуға һеҙ алдан әҙерләнәһегеҙ инде. Кәштәләрегеҙ ҙә аҙыҡ менән тулы. Бында соус, борос, ҡыяр, төрлө ҡайнатмалар, хатта татлы балығыҙ ҙа бар. Ысынлап та әҙерләнеп бөткәнһегеҙ. Көрәктәрегеҙ бигерәк күп бит, ҡулдарығыҙға һыймай. Эйе, Миша, улар төрлө-төрлө була. Һәр бер ҡар бөртөгө үҙенсәлекле. Береһе икенсеһенә тамсы ла оҡшамаған. Нимә тиһең? Ҡар аждаһаһы тиһеңме? Бер кем дә юҡсы. Күҙеңә күренгәндер. Ни булды, Миша? Эҙҙәрен күрҙем тиһеңме? Миша, бында бер ниндәй ҙә аждаһа юҡ. Күрәһеңме? Бына ҡара, Миша, эҙҙәре лә, аждаһаның үҙе лә юҡ. Ишеккә кемдер шаҡыймы? Кем икән ул? Миша, ситкә китеп тор, ишекте Робин асһын. Онда бер ниндәй ҙә аждаһа юҡ. Мама? Ҡурҡаҡ һин, Миша. Ҡуян һинең аждаһаң булып сыҡты. Хәҙер нимә? Һуң, ҡуянға йылынырға кәрәк? Нисек тиһеңме? Һуң, йылы урынға ултыртып, өҫтөнә юрған ябып, ҡайнар сәй эсерергә кәрәк. Һеҙ ҡуянды ҡотҡарҙығыҙ. Ул һеҙгә рәхмәт әйтә. Ҡуян, ә нимә булды һинең менән? Һин Ҡондоҙ йылғаһы ярына утынға барҙың һәм аҙаштыңмы? Ярай әле Миша менән Робинға тап булдың, эйе бит? Улар һәр кемгә ярҙам итергәҙер. Афарин, көрәктәрегеҙ ҙә әҙер тора. Иртән эш күп буласаҡ. Хушығыҙ.